Unboxing Prisma untuk cahaya pada potret fotografi. Ini dari Cina. Kurang lebih barangnya tiba 2 mingguan. Saya pesan 2 buah. Ini bagus untuk potret fotografi. Jadi ini untuk buat cahaya pelangi. Link pembelian nanti saya taruh di bawah. Ini contoh ya, ke center ya. Untuk membuat cahaya pada foto. Oke, sekian dulu.